بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم محمد المنزل عليه القرآن العظيم بلسان عربي مبين. يقول الله سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Ikhwatal kiram azani Allah wa iyyakum. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin, karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sihat dan nikmat waktu yang sangat luas, sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, terutamanya menuntut ilmu, yaitu mempelajari tentang Al-Quran, memahami tentang makna ayat demi ayat, kemudian mempelajari tentang maksud dan tafsirnya. Naam, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah taala pada pagi ini kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran, yaitu surah Al-Jin. Surah Al-Jin, sebab surah Al-Jin ini belum selesai lagi, dan insya-Allah taala pada kesempatan kali ini kita akan mempelajari tentang makna ayat dan maksudnya, yaitu ayat yang ke berapa ni ya? Naam. Ayat yang ke wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Ayat yang ke-18. Nah, insya-Allah taala kalau tak silap ayat yang ke-18. Baik. Nah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. نعم. Ayat yang ke-18 surah Al-Jin. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Dan ayat ini sudah diterjemahkan ya minggu lepas. Kalau tak silap, dan ini sudah dijelaskan juga. Tapi tak mengapa, kita mulakan daripada ayat yang ke-18 ni.
Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Dan sesungguhnya masjid-masjid itu milik Allah. Fala tad'u ma'allahi ahada. Maka janganlah kamu menyembah seorang pun selain Allah. Fala tad'u ma'allahi ahada. Maka janganlah kamu menyembah atau berdoa seorang pun selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ayat yang ke-18 ini menjelaskan bahwasanya masjid-masjid yang ada di bumi itu milik Allah Subhanahu wa taala. Di mana ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat ini, ketika itu tiada masjid melainkan Masjidil Haram dan juga Baitul Maqdis. Itu saja, ya. Jadi ada dua masjid di waktu itu, Masjidil Haram dan juga Masjid Ilya yang disebut dengan Masjidil Aqsa atau Baitul Maqdis. Wa annal masajida lillahi fala tad'u. Apa yang dimaksud wa annal masajida lillah? Bahwasanya masjid-masjid itu hanyalah milik Allah. Fala tad'u ma'allahi ahada. Dan janganlah kamu menyembah seorang pun selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi masjid itu murni milik Allah Subhanahu wa taala, tempat orang yang beribadah di dalamnya, sujud hanya kepada Allah, berdoa kepada Allah, ya, ikhlas hanya karena Allah, dan tidak boleh seorang pun melakukan ibadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala di dalam masjid, karena masjid itu merupakan rumah Allah Subhanahu wa taala yang di dalamnya hanya difokuskan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat berikutnya, ayat yang ke-18, wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Ni tengok ni. Macam mana keadaan jin itu ketika mereka mendengar atau melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun untuk salat. Ini reaksi jin. Wa annahu lamma qama Abdullah, dan sesungguhnya ketika hamba Allah itu berdiri, yad'uhu, berdoa, yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Perhatikan di sini. Wa annahu, dan sesungguhnya, perkataan anna di sini bermakna sesungguhnya. Wa annahu, dan sesungguhnya, lamma qama Abdullah, ketika hamba Allah berdiri. Abdullah di sini maknanya adalah hamba Allah. Ya, qama artinya berdiri. Ini merupakan fi'il madhi. Ya, qama telah berdiri, yaqumu akan berdiri. Nah, siapa yang akan berdiri di sini? Abdullahi, Abdullah. Jadi pada perkataan lamma qama Abdullahi, qama Abdullahi ini merupakan susunan fi'il dan fa'il. Qamah adalah fi'il madhi, Abdullahi ini adalah fa'ilnya. Fa'il daripada qamah. Siapa yang berdiri? Abdullahi, hamba Allah. Siapa yang dimaksud hamba Allah di sini? Yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi macam mana reaksi jin, ya, ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri untuk mengerjakan salat? Tengok ni. Berdiri untuk mengerjakan salat. Wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Betul, ya? Wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Dan bahwasanya tatkala hamba Allah yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdiri untuk menyembah Allah, yad'uhu di sini bermakna menyembah atau bermakna berdoa. Karena salat itu juga disebut dengan doa. Yad'uhu, dia menyembahnya. Yad'u di sini merupakan fi'il amr yang bermakna berdoa atau menyembah. Siapa di sini yang menyembah? Yaitu Abdullah, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan dhamirku di sini merujuk kepada Allah. Yad'uhu, dia menyembahnya, dia berdoa kepadanya.
kadu yakununa alaihi libada, hampir saja mereka mendatanginya secara berdesakan. Ya. Kadu bermakna hampir saja, yakununa alaihi, mereka semua mendatangi baginda Nabi libadan secara berdesakan. Nah, kalau kita tengok dalam terjemahan dia, hampir saja jin-jin itu mendesak mengurumuninya. Nah, jadi perkataan kadu di sini bermakna hampir saja. Ya, hampir saja mereka para jin ketika melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun untuk mengerjakan salat, maka jin itu langsung mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam secara berdesakan. Ya, jadi mereka datang semua. Di antara satu sama lainnya itu saling menaiki, saling bertumpang tindih. Karena mereka mau mendengarkan bacaan yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkataan libada ini adalah datang secara berdesak-desakan. Jadi mereka itu datang sekaligus menghampiri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan disebutkan bahwasanya mereka itu datang satu persatu, menaiki satu persatu. Jadi semuanya bertumpang tindih, datang sekaligus. Di antara satu sama lain itu ada yang naik, ada atas punggungnya, di atas punggungnya dan seperti itu. Nah, inilah ketika jin itu melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun untuk mengerjakan salat. Kadu yakununa alaihi libada. Ini menunjukkan bahwasanya jin itu memang sungguh-sungguh untuk mendengarkan bacaan Al-Quran yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi perkataan libada ini datang sekaligus berdesak-desakan. Baik. Kemudian ayat yang ke-20, qul innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada. Qul, katakanlah wahai Muhammad. Qul, katakanlah wahai Muhammad. Qul di sini merupakan fi'il amr daripada perkataan fi'il madhi qala yaqulu. Qala, dia telah berkata, yaqulu akan berkata, qul, katakanlah. Nah, ini merupakan kata amar, ya, kata perintah atau kata suruhan. Jadi setiap kita menemukan atau berjumpa dengan perkataan qul dalam Al-Quran itu maknanya katakanlah. Nah, biasanya perkataan qul ini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Qul innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada. Qul, katakanlah wahai Muhammad, innama ad'u, sesungguhnya aku hanya berdoa atau menyembah. Ya. Qul innama ad'u, dan qul, katakanlah innama ad'u, sesungguhnya aku menyembah. Sesungguhnya aku hanyalah menyembah atau berdoa Tuhanku, wala usyriku bihi ahada, dan aku tidak pernah, ya, menyekutukannya dengan seorang pun. Qul innama ad'u rabbi, katakanlah innama ad'u, sesungguhnya aku menyembah Tuhanku. Jadi perkataan ad'u di sini bermakna menyembah. Ini sama fi'il mudhari, ya, diambil dari perkataan da'a yad'u. Da'a, dia telah menyembah atau berdoa. Yad'u, dia akan berdoa atau menyembah. Nah, sedangkan ad'u di sini merupakan fi'il mudhari, di mana huruf mudhari'nya di sini menggunakan hamzah. Mana-mana fi'il mudhari yang huruf mudhari'nya menggunakan hamzah itu bermakna aku. Ad'u, aku menyembah. Yad'u, dia menyembah. Tad'u, kamu menyembah. Nah, jadi di sini huruf mudhari'nya menggunakan hamzah. Ad'u, aku menyembah atau aku berdoa. Cuma di sini, ya, terjemahan yang paling sesuai di sini adalah aku menyembah. Ya, aku menyembah. Siapa yang aku sembah? Rabbi, Tuhanku. Rabbi, Tuhanku. Di sini perkataan Rabbun, ya, perkataan Rabbun dimudhafkan kepada ya mutakallim. Ya, kepada ya mutakallim. Asal dia adalah Rabbun. Rabbun, Tuhanku. Nah, setelah dimudhafkan dengan iya mutakallim, iya yang bermakna saya, maka menjadi Rabbi, Tuhanku. Rabbuka, Tuhanmu.
Rabbuhu Tuhannya. Rabbaha Tuhan dia perempuan. Nah, seperti itu. Jadi terjemahan dia innama ad'u rabbi. Sesungguhnya aku hanya menyembah Tuhanku wala usyriku bihi ahada. Nah, perkataan wala di sini, wa bermakna dan. La bermakna tidak. Ya, la maknanya tidak. Sebab la di sini disebut la nafi. La yang bermakna tidak. Wala usyriku, sedangkan perkataan usyriku merupakan fi'il mudhari, ya. Ini huruf mudhari'nya juga menggunakan hamzah. Ya, usyriku sama dengan ad'u. Usyriku. Usyriku artinya menyekutukan atau berbuat syirik, ya. Atau mempersekutukan, ya, mempersekutukan sesuatu pun dengannya. Oke, perhatikan di sini. Jadi maknanya wala usyriku, dan aku tidak mempersekutukan, ya, mempersekutukan bihi ahada, sesuatu pun. Ahadat ini bermakna sesuatu apapun, bihi dengannya. Bihi dengannya. Bihi di sini, perkataan bihi di sini bi adalah huruf jar. Ya, hi di sini merupakan isim dhamir. Setiap isim dhamir itu mempunyai rujukan. Di mana rujukan hi di sini, yaitu merujuk kepada perkataan Rabbi. Wala usyriku bihi, dan aku tidak mempersekutukan dengannya, dan aku tidak mempersekutukan sesuatu apapun bihi dengannya. Jadi bihi di sini merujuk kepada Rabbi. Sedangkan mana ahada di sini sesuatu apapun. Kadang ahadan di sini bermakna seorang pun. Ya, jadi ahadan di sini bermakna sesuatu apapun. Jadi ketika jin ini berkumpul mendatangi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mendengarkan apa yang dibaca oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengatakan kepada mereka, innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada. Kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya aku ini hanya menyembah kepada Allah, berdoa kepada Allah, berzikir kepada Allah, bertasbih kepada Allah, menyucikan Allah, mengagungkan Allah, wala usyriku bihi ahada, dan aku pun tidak pernah mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun. Ini perkataan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada jin yang mendengar bacaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini bermaksud kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya tidak ada Tuhan yang patut disembah dengan benar melainkan Allah Subhanahu wa taala. Qul innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada. Dan ini juga mengandung larangan seseorang itu tidak boleh berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kemudian ayat berikutnya. Qul inni la amliku lakum dharra wa la rasyada. Okey, ini kita jumpa lagi dengan perkataan qul. Ya, qul katakanlah. Jadi setiap qul itu bermakna katakanlah. Biasanya qul ini hanya ditujukan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang paling banyak perkataan qul ini ditujukan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Biasanya perkataan-perkataan qul itu mengandung penjelasan penjelasan tauhid, tentang ibadah dan sebagainya. Qul katakanlah wahai Muhammad, inni la amliku lakum dharra wa la rasyada. Ini sesungguhnya aku. Ya, ini perintah yang kedua. Jadi yang pertama, qul innama ad'u rabbi wa la usyriku bihi ahada. Yang kedua, qul inni la amliku lakum dharra wa la rasyada. Jadi yang pertama ini menjelaskan tentang tauhid, ya, tentang tauhid, beribadah dan berdoa kepada Allah dan menjauhi perbuatan syirik. Yang kedua adalah qul inni, katakanlah wahai Muhammad, inni sesungguhnya aku la amliku lakum dharra,
aku tidak mampu, aku tidak dapat memberikan mudarat kepadamu. Perhatikan di sini. La amliku, la di sini maknanya tidak. La di sini disebut la nafi, la yang bermakna tidak. Amliku ini merupakan fi'il mudhari dari perkataan fi'il madi malaka yamliku. Malaka yamliku ini bermakna menguasai atau mempunyai atau mampu. Ha? Jadi apa artinya la amliku? La amliku, aku tidak kuasa. Ya, aku tidak mampu. La amliku. Sebab di sini fi'il mudhari'nya, huruf mudhari'ah di sini menggunakan huruf hamzah. Jadi la amliku, aku tidak mampu lakum darra, mendatangkan kemudaratan bagimu. Darran di sini bermakna kemudaratan. Ya, lakum bagimu, darran kemudaratan. Jadi setiap perkataan darran dalam Al-Quran itu bermakna kemudaratan. Ya, kemudaratan. Kul inni la amliku lakum darra. Kul katakanlah inni la amliku lakum darra. Sesungguhnya aku tidak mampu mendatangkan kemudaratan bagimu. Wala rasyada, dan tidak pula mendatangkan kebaikan atau manfaat. Wala rasyadan, dan tidak pula manfaat. Nah, perhatikan di sini. Wa di sini bermakna wa dan. La bermakna tidak. Rasyada ini maknanya boleh bermakna petunjuk, boleh bermakna manfaat, boleh bermakna kebaikan. Wala rasyadan, dan tidak pula manfaat atau kebaikan. Mari kita tengok ni apa yang dimaksud tafsiran kul inni la amliku lakum darra wala rasyada. Baik. Di sini disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, tafsiran dia adalah ay innama ana basyarum mislukum yuha ilaih. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku ni tak boleh atau tak mampu mendatangkan suatu kemudaratan ataupun mendatangkan suatu kebaikan atau manfaat bagimu. Kenapa? Karena sesungguhnya aku ini hanyalah manusia biasa, sama seperti kalian. Innama ana basyarum mislukum yuha ilai. Aku ini hanyalah manusia sama seperti kamu. Yuha ilai, diturunkan wahyu kepadaku. Wa 'abdun min 'ibadillahi laisa ilayya min al-amri syai'un fi hidayatikum wala ghawayatikum. Ya, dan aku ini hanya seorang hamba daripada hamba-hamba Allah. Laisa ilayya min al-amri syai'un fi hidayatikum. Aku ni tak mampu memberikan hidayah kepadamu dan aku tidak dapat menyesatkanmu. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, balil marji'u fi dzalika kulluhu, balil marji'u fi dzalika kullihi ila Allah azza wa jalla. Tetapi segala sesuatunya itu hanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya adalah yang dapat memberikan mudarat dan manfaat itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, ni. Jadi ini bermaksud bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun seorang nabi, seorang utusan yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sekalian alam, beliau itu tidak mempunyai kekuasaan untuk mendatangkan kemudaratan dan juga tidak dapat mendatangkan kebaikan apapun kecuali dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksud kul inni la amliku lakum darra wala rasyada. Baik. Kemudian ayat yang ke-22. Kul inni, ini yang ketiga nih. Sebenarnya banyak perkataan-perkataan kul di sini ya. Cuman dalam surah Jin ini sudah berapa kali ada perkataan kul. Kul yang pertama kul uhiyah, ini yang pertama. Kul uhiyah, yang kemudian yang kedua mana tadi? Yang kedua tadi ayat yang ke-21. Ya, ayat yang ke-20. Qul innama ad'u rabbi. Kemudian qul yang ketiga, ayat yang ke-21. Kemudian qul yang keempat, qul inni la yujirani minallahi ahadun
walan ajida min dunihi multahada. Ya. Kul katakanlah, ya. Ini sesungguhnya aku. Jadi setiap perkataan ini, ya, ini itu bermakna sesungguhnya aku. Kalau inna bermakna sesungguhnya kami. Jadi beza antara inna dengan ini. Kalau inna itu menunjukkan kita semua, inna. Kalau ini menunjukkan seorang saja yang berbicara. Ini sesungguhnya aku. Qul inni lan yujirani minallahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Qul katakanlah ini sesungguhnya aku. Lan yujirani, tidak ada seorang pun yang menyelamatkan, ya, yang menyelamatkan aku daripada siksa Allah. Ya. Qul inni lan yujirani. Yujiro di sini bermakna menyelamatkan. Ajaro yujiru, menyelamatkan, ya, atau melindungi, ya, atau melepaskan diri. Qul inni la yujirani, kul katakanlah wahai Muhammad, la yujirani minallahi ahad, tidak ada seorang pun yang dapat melindungiku daripada azab Allah, walan ajida min dunihi multahada, dan aku tidak dapat memperoleh tempat berlindung selain daripadanya. Di sini perhatikan, la yujirani bermakna la yujirani, tidak ada seorang pun yang akan melindungiku, yang akan menyelamatkanku minallahi, daripada azab Allah. Walan ajida. Jadi saya jelaskan dulu di sini. Jadi untuk ayat yang ke-22 ini merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu diperintahkan oleh Allah untuk mengatakan inni la yujirani minallahi ahad. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para jin dan juga kepada kaum musyrikin, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi, seorang rasul, tidak dapat menyelamatkan dirinya daripada siksa Allah Subhanahu wa taala sekalipun beliau itu seorang nabi dan seorang rasul. Mari kita tengok ni dalam terjemahan dia. Walan ajida apa ni? Qul in ay la nasira wala malja'a. Tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, ay la nasira wala malja'a. Tidak ada yang dapat menolongku dan tidak ada tempat berlindung kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam riwayat lain, la waliyah, ya, la waliyah wala muwailu, la waliyah wala muwailah, tidak ada yang melindungi. Jadi maksudnya di sini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjelaskan kepada bangsa jin dan kaum Quraisy bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak dapat menyelamatkan dirinya daripada siksa Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah itu dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mempunyai tempat untuk berlindung selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang dapat menyelamatkan siksa daripada siksa Allah Subhanahu wa taala yaitu Allah sendiri. Dan sebaik tempat berlindung yaitu berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan di sini walan ajida, lan di sini bermakna tidak. Sebab lan di sini juga disebut lan yang bermakna nafi. Jadi bermakna tidak akan. Walan ajida, dan aku tidak akan memperoleh atau mendapatkan. Multahada, tempat berlindung, min dunihi, selain daripadanya. Jadi perkataan multahadan di sini aila malja'ah, tidak ada tempat untuk berlindung. Jadi perkataan multahadan ini bermakna tempat berlindung. Walan ajida min dunihi multahada, artinya dan aku tidak akan pernah memperoleh tempat untuk berlindung min dunihi,
selain daripadanya. Jadi berlindung itu hanyalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, kemudian illa balaghan min Allah wa risalatihi wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam khalidin fiha abada. Illa balagan, kecuali menyampaikan risalah. Illa balagan, kecuali menyampaikan minallahi, daripada Allah, wa risalatihi, dan risalahnya. Illa balagan minallahi wa risalatihi, kecuali menyampaikan daripada Allah, wa risalatihi, dan risalahnya. Perhatikan di sini. Illa di sini bermakna kecuali. Ini disebut istisna, pengecualian. Jadi setiap perkataan illa dalam Al-Quran itu bermakna kecuali atau melainkan. Illa balagan, sedangkan balagan di sini bermakna menyampaikan. Illa balagan, kecuali aku menyampaikan minallahi, dari Allah, wa risalatihi, dan risalahnya. Perkataan risalatun itu bermakna risalah. Pesan-pesan, pesan-pesan ataupun perintah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dakwah. Jadi risalatun itu bermakna risalah. Jadi perkataan risalah dalam bahasa Melayu itu juga diserap daripada perkataan bahasa Arab, yaitu risalatun, pesan-pesan, ya, pesan-pesan. Tengok ni. Illa balaghan min Allah wa risalatihi, ya. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam khalidin fiha abada. Nah, sebagaimana disebutkan tadi dalam ayat sebelumnya, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak dapat menyelamatkan dirinya daripada siksa Allah, dan dia tidak akan mendapatkan atau memperoleh tempat perlindungan daripada daripada selain Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun baginda itu adalah seorang nabi dan seorang rasul. Illa balaghan minallahi wa risalati. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kewajiban dia, tugas dia hanya menyampaikan perintah daripada Allah, menyampaikan risalahnya, disuruh disampaikan kepada sekalian manusia. Jadi walaupun begitu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya ditugaskan untuk menyampaikan risalah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau sendiri tidak dapat menyelamatkan dirinya daripada siksa Allah kecuali menyampaikan risalah dan perintah daripadanya. Kemudian ayat berikutnya, wa may ya'sillaha wa rasulahu. Tengok ni. Wa may ya'sillaha, dan barang siapa yang bermaksiat, yang durhaka kepada Allah, wa rasulahu, dan utusannya. Wa man di sini bermakna dan barang siapa. Ya'sillaha. Ya'si di sini bermakna bermaksiat. Dari perkataan fi'il madhi, asa ya'si. Asa dia telah bermaksiat atau durhaka atau berbuat dosa, ya'si dia akan bermaksiat atau berbuat dosa. Berbuat dosa kepada siapa? Allah, kepada Allah. Jadi menterjemahkan ini wa may ya'sillah, dan barang siapa yang bermaksiat kepada Allah, wa rasulahu, dan utusannya. Jadi di sini perkataan rasulah, ya, dimudhafkan kepada isim dhamir hu. Jadi setiap isim dhamir mempunyai rujukan. Jadi mana rujukan hu di sini? Yaitu merujuk kepada Allah. Wa rasulahu, dan utusannya.
Ya. Wa may ya'sillaha wa rasulahu, dan barang siapa yang bermaksiat kepada Allah dan Rasulnya. Jadi diingat perkataan ya'si di sini bermakna bermaksiat atau durhaka. Ya, atau durhaka. Jadi setiap kita bertemu dengan perkataan ya'si itu bermakna bermaksiat atau mendurhakai. Jadi barang siapa yang bermaksiat kepada Allah dan Rasulnya, fa inna lahu nar jahannam khalidina fiha abada. Ini balasan dia bagi orang yang bermaksiat kepada Allah dan Rasulnya. Fa inna lahu nar jahannam, maka baginya neraka jahanam, ya. Fa inna lahu nar jahannam, maka sesungguhnya baginya neraka jahanam khalidina fiha abada, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Khalidina, mereka kekal di dalamnya abadan, selama-lamanya. Di sini perkataan nar jahannam adalah api jahanam. Maksudnya api neraka, neraka jahanam. Perkataan nar di sini dimudhafkan kepada jahannam. Narun bermakna api, jahannam api neraka. Jadi nar jahannam maknanya api neraka. Fa inna lahu, maka sesungguhnya baginya. Jadi lahu di sini isim dhamirnya merujuk kepada man. Fa inna lahu, maka sesungguhnya baginya yang dimaksud siapa? Ya'sillah wa rasulah, yang bermaksiat kepada Allah dan Rasulnya. Nar jahannam, api neraka jahanam, khalidina, kekal. Bermakna kekal. Jadi khalidina di sini maknanya adalah kekal. Ya, selama-lamanya. Fiha, di dalamnya. Fi di sini bermakna di dalam. Ha di sini merujuk kepada nar jahannam. Sebab narun di sini adalah kalimatnya muannas. Ya, muannas. Maka di sini isim dhamirnya menggunakan isim dhamir muannas. Menggunakan ha. Fiha, di dalamnya, yaitu di neraka jahanam, abadan, selama-lamanya. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, berbuat kesyirikan, kafir atau melanggar perintahnya atau melakukan apa yang dilarang, maka baginya adalah balasannya neraka jahanam. Di mana mereka itu orang-orang yang kafir dan berbuat syirik, mereka di dalamnya itu kekal, tidak akan pernah keluar. Selama-lamanya mereka yang berbuat kafir dan syirik akan menghuni neraka jahanam dan mereka tidak akan pernah keluar daripadanya. Tetapi apabila orang muslim, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun mereka itu bermaksiat, yang dimaksud bermaksiat yaitu mereka melakukan dosa-dosa selain kafir dan syirik, maka mereka itu akan dikeluarkan daripada neraka jahanam. Mereka tidak akan disiksa selama-lamanya di dalam neraka, tetapi mereka akan disiksa sesuai dengan banyak dosa yang dilakukan oleh mereka. Jadi setiap orang yang Islam mengatakan dua kalimat syahadat, mereka itu mempunyai harapan untuk masuk syurga. Walaupun mereka sebelum masuk syurga disiksa dulu atas dosa-dosa yang mereka kerjakan. Ada seseorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia membaca kalimat dua syahadat, mempercayai bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhannya, Tuhan yang menciptakan alam, tetapi dia tidak salat, tidak puasa, tidak mengerjakan perkara yang wajib, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Akan tetapi adakah dia akan disiksa selama-lamanya di dalam neraka? Tidak. Mereka itu disiksa sesuai dengan banyaknya dosa yang dilakukan oleh mereka. Apabila dosanya nanti sudah habis semua, baru mereka akan diangkat kemudian dimasukkan ke dalam surga. Baik. Kemudian ayat berikutnya, ayat yang ke-24. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna fasaya'lamuna man ad'afu nasiran wa aqallu 'adada. Hatta idza ra'aw, sehingga apabila mereka melihat atau nampak. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna,
sehingga apabila mereka melihat, ra'au di sini bermakna melihat. Ya. Ra'au di sini maknanya melihat. Ini menunjukkan jamak karena bertemu dengan waw jamak. Ra'au, mereka melihat. Siapa yang dimaksud mereka melihat di sini? Yaitu orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dari golongan jin dan juga manusia, yaitu orang-orang musyrik dan orang-orang kafir. Apabila orang-orang musyrik dan orang-orang kafir melihat ma yu'aduna, yaitu siksa yang diancamkan kepada mereka, ma yu'aduna, siksa yang diancamkan atau yang dijanjikan kepada mereka, fasaya'lamuna man ad'afu nasira wa aqallu adada. Fasaya'lamuna, maka mereka akan mengetahui dengan jelas, man ad'afu nasira, siapa yang paling lemah penolongnya, wa aqallu adada, dan paling sedikit bilangannya. Kena tengok ni. Perkataan ma yu'aduna adalah siksa yang dijanjikan atau siksa yang diancamkan kepada mereka. Jadi perkataan yu'adu di sini bermakna ma yu'aduna, siksa yang dijanjikan. Ya, siksa yang dia janjikan. Jadi yu'aduna, mereka dijanjikan. Ya, mereka dijanjikan. Ma yu'aduna, siksa yang dijanjikan kepada mereka. Fasaya'lamuna, maka mereka akan mengetahui. Fasaya'lamuna. Ya'lamuna di sini merupakan af'alul khamsah. Ya, karena di sini kalimatnya fi'il mudhari diakhirkan oleh waw dan nun. Ya, jadi setiap fi'il mudhari di sini ya'lamu merupakan fi'il mudhari karena ada huruf mudhari yaitu ya. Tengok, ya'lamu. Kemudian ditambahkan waw dan nun untuk menunjukkan orang ramai. Fasaya'lamuna, maka mereka akan mengetahui, man ad'afu, siapa yang lebih lemah. Ad'afu di sini lebih lemah. Ya. Man ad'afu, siapa yang lebih lemah, nasiran, penolongnya, atau orang yang menolong. Nasiran ini adalah penolong. Dari perkataan fi'il madi, nasara yansuru fahuwa nasirun. Penolong. Man ad'afu, siapa yang paling lemah, nasiran, penolongnya, wa aqallu adada, dan lebih sedikit bilangannya. Baik. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ketika nanti di yaumil qiyamah, ketika orang-orang musyrikin, orang-orang kafir daripada golongan manusia dan golongan jin, apabila diperlihatkan siksa atau azab, yaitu neraka jahanam yang telah dijanjikan kepada mereka, maka ketika itu orang musyrik, orang kafir, mereka itu yakin, mengetahui dengan seyakin-yakinnya bahwasanya mereka itu adalah golongan yang sangat lemah. Golongan yang sangat lemah, yang tidak mempunyai penolong dan pelindung. Maknanya tidak ada seorang pun yang dapat menolong mereka daripada siksa yang telah dijanjikan kepada mereka. Kalau di dunia ini mereka tidak yakin bahwasanya mereka itu akan disiksa nanti di hari kiamat. Mereka tidak yakin bahwasanya mereka itu akan dimasukkan ke dalam api neraka jahanam.
Maka dari itu mereka itu bersenang-senang mengumpulkan pelbagai harta, ya. Kemudian mereka tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu lalai mengingat Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Jadi sehinggalah ketika mereka nanti di akhirat barulah mereka mengakui dan meyakini bahwasanya mereka itu adalah golongan yang sangat lemah, tidak mempunyai penolong, tidak mempunyai pelindung yang akan melindungi mereka, yang akan menolong mereka daripada siksa Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka itu merupakan orang-orang yang sedikit nanti di akhirat. Kemudian, qul in adri aqaribum ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Qul, katakanlah wahai Muhammad. Ini ada perkataan qul lagi. Ini ditunjukkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, katakanlah wahai Muhammad, in adri aqaribun. Perkataan in di sini bermakna nafi. Ya, bermakna nafi. Maknanya tidak. Ya. Qul in adri, katakanlah wahai Muhammad, in adri, aku tidak mengetahui. Aqaribum ma tu'aduna, adakah siksa yang dijanjikan kepada kamu sudah dekat? Am yaj'alu lahu rabbi amada, ataukah Tuhanku menjadikannya siksa yang dijanjikan kepadamu itu dalam masa yang panjang. Oke, coba tengok ni. Perkataan adri di sini merupakan fi'il mudhari yang diambil daripada dara yadri. Maknanya mengetahui. La adri, aku tidak mengetahui. Ya. Adri maknanya aku mengetahui. In adri, aku tidak mengetahui. Jadi in di sini bermakna tidak. Ya, bukan bermakna jika. Sebab in di sini biasanya bermakna kalau atau jika. Ya, biasanya bermakna seperti itu. Kebanyakan dia in biasanya bermakna jikalau, jika atau kalau. Tetapi di sini bermakna nafi, bermakna tidak. Jadi cara menterjemahkannya, in adri, aku tidak tahu. Bukan kalau aku tahu, bukan. Tetapi kul in adri, katakanlah wahai Muhammad, in adri, aku tidak mengetahui. Aqribun, di sini adalah hamzah istifham, bermakna adakah. Aqribum ma tu'adun, adakah sudah dekat siksa yang dijanjikan kepada kamu? Jadi aqribun, adakah sudah dekat? Apa yang dekat? Ma tu'aduna, siksa yang telah dijanjikan kepada kamu, yaitu siksa yang dijanjikan kepada orang musyrikin dan orang-orang kafir, sama ada dari golongan manusia ataupun jin. Am yaj'alu lahu rabbi amada. Am di sini bermakna ataukah. Ataukah. Am yaj'alu lahu rabbi amada. Ataukah Tuhanku menjadikan siksaan yang dijanjikan kepadamu itu amada, dalam masa yang panjang. Amadan di sini ay muddatan tawilatan. Tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, amadan bermakna ay muddatan tawilatan, iaitu masa yang lama, masa yang lama. Jadi amadan itu bermakna masa yang lama. Okey, perhatikan sini. Am yaj'alu. Yaj'alu, menjadikan. Ini merupakan fi'il mudhari yang diambil daripada fi'il madhi ja'ala yaj'alu. Bermakna menjadikan. Ja'ala, dia menjadikan. Yaj'alu, dia akan menjadikan atau sedang menjadikan. Lahu di sini, la di sini merupakan huruf jar. Hu di sini adalah isim dhamir, kata ganti. Jadi isim dhamirnya di sini mempunyai rujukan. Ya, di mana rujukan hu di sini? Yaitu merujuk kepada ma tu'adun.
siksa yang dijanjikan kepadamu. Jadi cara menterjemahkan am yaj'alu lahu rabbi amada. Adakah Tuhanku, Rabbi Tuhanku, menjadikan siksa yang telah dijanjikan kepadamu amadan dalam masa yang ditangguhkan atau dalam masa yang panjang. Masa yang panjang atau masa yang lama. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Jadi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengatakan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengetahui adakah siksa yang diancamkan kepada orang kafir dan orang musyrikin itu dipercepat ataupun justru siksaan mereka itu diperlambat. Sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka kesempatan untuk bertaubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksud dalam ayat yang ke-25. Qul in adri aqaribum ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Aku ni tidak tahu adakah siksa yang diancamkan kepada kamu itu segera terjadi, yaitu dipercepat, ataupun siksaan itu ditunda, diperpanjang lagi. Aku tidak mengetahui. Sebab Allah Subhanahu wa taala apabila ia ingin mendatangkan kemudaratan, maka tidak ada seorang pun yang akan mengetahuinya. Karena siksaan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya itu merupakan perkara gaib. Yang kadang ia datang dengan cepat atau dia ditunda. Itu maksudnya. Kemudian ayat yang ke-26. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Alimul ghaibi. Dialah Tuhan yang mengetahui hal yang gaib. Perkataan alimun di sini merupakan salah satu daripada asmaul husna. Ada alimun, ada alimun, ada allamun. Ketiga nama ini merupakan nama Allah Subhanahu wa taala. Alimun, alimun, allamun. Maknanya lebih kurang sama. Alimul ghaibi bermakna yang mengetahui perkara yang gaib. Jadi artinya di sini alimul ghaibi dialah Tuhan yang mengetahui perkara yang gaib. Jadi perkataan ghaibi itu bermakna gaib. Jadi perkataan gaib dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab ghaibun, gaib. Alimul ghaibi, perkara yang gaib. Ya. Fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Maka dia tidak menampakkan atau memperlihatkan perkara yang gaib ahadan kepada seorang pun. Fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Maka dia tidak memperlihatkan perkara yang gaib itu ahadan kepada seorang pun. Jadi tengok ni. Jadi apa yang dimaksud dalam perkataan ini? Fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Okey, tengok ni. Fala yudhiru. Fa di sini bermakna maka. La yudhiru. La di sini merupakan la nafi. La yang bermakna tidak. Yudhiru di sini merupakan fi'il mudhari. Kerana ada huruf mudhari'nya yaitu ia. Yudhiru. Fi'il madinya adalah azhara. Fi'il mudhari'nya yudhiru. Azhara dia memperlihatkan, yudhiru dia akan memperlihatkan atau sedang memperlihatkan. Jadi kalau fala yudhiru maknanya maka dia tidak memperlihatkan ala ghaibihi perkara yang gaib ahadan kepada seorang pun. Ala ghaibihi perkara yang gaib itu ahadan kepada seorang pun. Tengok ni.
Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Jadi Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini menjelaskan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu adalah satu-satunya yang mengetahui perkara gaib. Tidak ada seorang pun atau apapun di dunia ini yang mengetahui perkara gaib. Karena pada hakikatnya perkara gaib itu merupakan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat lain juga disebutkan wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illahu. Allah Subhanahu wa taala mempunyai kunci-kunci perkara yang gaib. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala hanya yang mengetahui perkara gaib, perkara kematian, hari kiamat, kemudian rezeki dan sebagainya, ya, itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada orang yang mengaku bahwasanya dia dapat menerawang atau melihat perkara gaib, itu merupakan perkataan yang dusta. Perkataan seperti itu tidak lain merupakan perkataan seorang dukun ataupun bomoh ataupun peramal. Karena pada hakikatnya yang memiliki atau mengetahui kunci-kunci perkara yang gaib itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, tengok ni. Fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Allah Subhanahu wa taala itu tidak akan memperlihatkan perkara yang gaib itu kepada seorang pun. Jadi tidak ada seorang pun di dunia ini yang mengetahui perkara gaib. Ini dalilnya alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Jadi kalau ada orang yang mengatakan bahwasanya ada seorang syekh atau ustaz atau kiai, ya, yang mengatakan bahwasanya dia boleh boleh membaca apa yang ada di dalam hati, boleh membaca apa yang terjadi di masa datang, ataupun boleh membaca berbagai hal yang berkaitan dengan gaib, maka itu merupakan perkataan yang sangat dusta. Itu merupakan perkataan-perkataan yang dibisiki oleh jin, ya, yang dibisikkan oleh jin. Jadi di sini dalam ayat ini dijelaskan bahwasanya yang mengetahui perkara gaib hanyalah Allah. Dan Allah tidak akan memperlihatkan perkara yang gaib itu kepada seorang pun. Tidak akan. Nah, kecuali di sini ada istisna. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Tengok ni. Siapakah? Ada orang yang diberikan penglihatan perkara gaib. Siapakah itu? Illa man irtada. Ya. Illa man irtada min rasulin. Nah, ni tengok ni. Kecuali kepada rasul yang diridainya. Illa man irtada min rasulin, kecuali kepada rasul yang diridainya. Ataupun kita boleh terjemahkan seperti ini, kecuali orang yang diridainya min rasulin, daripada rasul. Kalau kita nak artikan seperti itu boleh juga. Ataupun kita langsung ringkas, kecuali para rasul yang diridainya. Boleh terjemahkan demikian. Jadi di sini illa bermakna kecuali. Man irtada, orang yang diridai. Maksudnya orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengetahui perkara yang gaib. Siapakah itu? Mir rasulin, yaitu para utusan. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada. Jadi apa yang dimaksud di sini? Illa man irtada mir rasulin. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu tidak akan menampakkan, memperlihatkan perkara yang gaib kepada seorang pun yang ada di muka bumi ini, kecuali rasul yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi para rasul ini, ya, diperlihatkan perkara gaib oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengetahui tentang tanda-tanda hari kiamat, yaitu turunnya Dajjal, kemudian turunnya Nabi Isa alaihi salam,
kemudian keluarnya kaum Ya'juj dan Ma'juj, kemudian akan terjadi gerhana di Jazirah Arab, kemudian akan keluar asap, kemudian ada binatang yang melata di muka bumi. Ini semuanya adalah perkara-perkara gaib. Tidak mungkin baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengetahui tanda-tanda hari kiamat ini kecuali Allah Subhanahu Wa Taala menginformasikannya kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Jadi para rasul itu diberikan izin untuk mengetahui perkara yang gaib. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mewahyukan kepada mereka perkara-perkara yang gaib. Dan ini tidak semuanya, hanya sebagian perkara gaib saja yang diperlihatkan kepada mereka. فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا. Karena sesungguhnya dia mengadakan penjaga-penjaga daripada malaikat, min baini yadayhi, daripada depan, wa min khalfihi, dan dari belakang. Yasluku fa innahu, maka sesungguhnya dia, hu di sini bermakna apa yang dimaksud hu di sini maksudnya adalah Allah. Fa innahu, maka sesungguhnya dia Allah, yasluku, mengadakan. Ya, mengadakan. Apa yang dia adakan? Arasadan, penjaga-penjaga daripada malaikat. Min baini yadayhi, daripada depan, wa min khalfihi, daripada belakang. Ya. Jadi yasluku di sini bermakna mengadakan. Arasadan adalah penjaga-penjaga daripada malaikat. Ya. Min baini yadayhi, daripada depannya, wa min khalfihi, dan daripada belakangnya. Jadi apa yang dimaksud fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin mewahyukan sesuatu kepada para rasul, entah itu berupa perkara gaib ataupun risalah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadakan penjaga-penjaga. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memberikan penjagaan kepada para rasul, yaitu penjagaan dari depan dan juga penjagaan dari belakang. Kenapa para rasul itu dijaga di depan dan di belakang oleh malaikat? Supaya informasi yang diberikan atau wahyu yang disampaikan kepada para rasul itu tidak didengar oleh para jin. Tidak dapat didengar oleh para jin. Sehingga mereka itu diliputi dengan penjagaan. Ini yang dimaksud فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا. Jadi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyampaikan risalah kepada para rasul melalui wahyu, maka rasul itu dijaga dan dibentengi oleh penjagaan malaikat dari depan dan dari belakang. Agar apa yang diwahyukan kepada rasul itu berupa perkara gaib ataupun risalah tidak dapat didengar lagi oleh jin dan setan. Sehingga mereka itu tidak akan mengabarkan perkara-perkara yang dusta kepada sekutu-sekutu mereka. Nah, ini yang dimaksud fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada. Jadi perhatikan di sini, min baini yadayhi bermakna daripada depannya. Daripada depan para rasul, wa min khalfihi, daripada belakangnya. Khalfi di sini bermakna belakang. Ya. Min baini yadayhi, daripada depannya, hi di sini bermakna kepada rasul. Ya, apa bukan bermakna? Merujuk kepada perkataan rasul. Dari depan rasul, dari belakang rasul, rasadan, ada penjaga-penjaga daripada malaikat. Ya. Apa gunanya? Liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulla syai'in adada. Nah, perhatikan nih. Ayat yang terakhir. Nah, ayat yang terakhir, ayat yang ke-28 dalam surah Al-Jin.
Liya'lama, supaya dia mengetahui, angqad ablagu risalati rabbihim, bahwa sesungguhnya rasul-rasul itu telah menyampaikan risalah Tuhannya. Liya'lama, agar atau supaya dia mengetahui. Jadi li di sini bermakna agar atau supaya. Ya'lama di sini merupakan fi'il mudhari. Jadi apabila dimasuki lam ta'lil, liya'lama, agar dia mengetahui. Jadi li di sini bukan huruf jar, ya, tapi di sini lam ta'lil atau lam kai. Liya'lama, agar dia mengetahui, angqad ablagu risalati rabbihim, bahwa rasul-rasul itu telah menyampaikan risalah-risalah Tuhannya. Ablagu di sini bermakna menyampaikan. Menyampaikan. Ablagha, menyampaikan. Cuma di sini fi'il madhi pertemukan dengan waw jamak bermakna ini orang ramai. Ablagu, mereka telah menyampaikan. Ablagha yublighu. Ablagha yublighu. Makanya ada satu organisasi yang bernama Jama' Tabligh. Jama' Tabligh. Kenapa mereka disebut Jama' Tabligh? Karena tabligh itu menyampaikan. Jam'u tablighin. Tahu di sini mereka menyampaikan. Liya'lama, agar dia mengetahui, angqad ablaghu, bahwasanya rasul-rasul itu telah menyampaikan risalati rabbihim, yaitu risalah-risalah Tuhannya. Jadi perkataan risalatin di sini bermakna risalah-risalah. Ini jamak. Jamak muannas salim. Mufradnya adalah risalatun. Risalatun, risalah. Pesan-pesan. Bentuk jamaknya adalah risalatun. Pesan-pesan atau risalah-risalah. Risalah-risalah di sini yang dimaksud adalah perintah wajib, ya, perintah wajib, larangan, dan sebagainya. Risalati kemudian dimudhafkan kepada perkataan Rabbi, Tuhan. Ya. Jadi maknanya risalati Rabbi, risalah Tuhan. Him, mereka. Nah, jadi maknanya risalati Rabbihim, risalah Tuhan mereka. Wa ahata bima ladaihim, dan ilmunya meliputi yang ada dalam diri mereka. Wa ahata bima ladaihim, dan ilmunya meliputi apa yang ada pada mereka. Wa ahsa kulla syai'in adada, dan dia menghitung segala sesuatu satu persatu. Nah, perhatikan di sini, perhatikan perkataan ahata di sini maknanya meliputi atau menguasai. Ahata yuhitu. Nah, jadi ahata di sini bermakna meliputi. Ini merupakan fi'il madhi. Jadi terjemahan dia, wa ahata bima ladaihim, dan ilmunya meliputi apa yang ada pada mereka. Wa ahsa kulla syai'in adada, dan dia menghitung. Perkataan ahsa di sini bermakna menghitung. Ahsa yuhsi. Ahsa dia menghitung, yuhsi dia akan menghitung. Wa ahsa kulla syai'in adada, dan dia menghitung segala sesuatu adadan satu persatu. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengetahui bahwasanya para rasul-rasul itu telah menyampaikan risalah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah mengetahui apa yang telah diperbuat mereka. Allah mengetahui bahwasanya mereka telah menyampaikan risalah-risalah kepada manusia. Dan Allah akan mengetahui dan menghitung segala sesuatu yang telah diperbuat oleh manusia. Tidak akan ada yang tersembunyi sesuatu apapun. Karena Allah Subhanahu wa taala menghitung ahsa kulla syai'in adada,
Segala sesuatu yang telah diperbuat oleh manusia itu semuanya dihitung dan akan dicatat, kemudian akan diperlihatkan kepada mereka di hari kiamat. Ini telah habislah surah Al-Jin, ya, terdiri daripada 28 ayat. Nah, baik, insyaallah taala kita sambung kepada surah Al-Muzammil, ya, yaitu Al-Muzammil, orang yang berselimut. Ya, surah Al-Muzammil ini merupakan surah Makkiyah, terdiri daripada 20 ayat, ya. Ada yang mengatakan bahwasanya surah Muzammil ini ada juga terdiri juga daripada surah Madaniyah. Itu ayat yang paling terakhir, ayat yang ke-20. Karena di dalamnya berkaitan dengan peperangan. Sedangkan peperangan itu dibolehkan setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Naam. Surah Al-Muzammil. Apa yang arti daripada Al-Muzammil? Al-Muzammil itu adalah orang yang berselimut, ya. Orang yang berselimut, orang yang menutupi dirinya dengan kain atau selimut. Naam. Ya ayyuhal muzammil, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, insyaallah kita ambil beberapa ayat saja, ya, dalam surah ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil, qumil laila illa qalila, نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. Nah, ayat yang pertama, ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang berselimut. Baik, ayat yang pertama di sini dalam perkataan ya ayyuhal muzammil ini diawali oleh huruf niza, yaitu ya yang bermakna memanggil. Ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang berselimut. Siapakah orang yang dimaksud berselimut ini? Yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksud orang yang berselimut di sini adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qumil laila illa qalila. Qumil laila, bangunlah di waktu malam, illa qalila, kecuali sedikit. Qumil laila illa qalila, bangunlah di waktu malam, illa qalila, kecuali sedikit. Naam. Ana minta maaf, insyaallah ana sambung pada minggu hadapan sebab suara ni macam kurang okey sedikit. InsyaAllah ana akan sambung pada minggu hadapannya tentang surah Al-Muzammil insyaAllah ta'ala. Naam. Kalau ada kesalahan itu datangnya daripada saya sendiri. Kalau ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga ini bermanfaat buat kita semua dan semoga kita dapat mengamalkan pesan-pesan yang terdapat dalam surah yang kita pelajari
Itu dalam surah Al-Jin. Selebihnya mohon maaf. Aku qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Jadi al-ghaibu di sini maknanya perkara yang gaib. Al-ghaibu adalah perkara-perkara yang gaib. Apa lagi? Ada pertanyaan lagi di sini ya? Oh, ada. Amin ya rabbal alamin. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.